Mi rumannan tur, bon dia, felis sabat, bon bini un bia mas den e kas di Señor. Anto awe mi ke, si bo ta kontentu, mi ke bo bo zwai bo man, bisa mi ta kontentu den Señor awe meinta. Amen. Nos ta ban kuminsá ku nos parti di servisi kanta nos promé kantika. Kantika 388. Awe meinta nos ta ban rekòrdá e sabat pa Dios bendishoná. Ta e sabat pa Dios bendishoná. Nos tur kantando. Rekordá e sabat pa Dios bendishoná. Diante di tur dia, mihó den tur siman. Deskanso goso divino. Su santu lus ta bria rònt tera Bon bini. Bon bini, o bini, o sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o sabat di Señor. Warda e sabat santu. Warda e sabat santu i alabá Señor. Ku a bisa su disipel, Kana manera mi. I si nos sigui ketu, nos Salbador awor le duna nos di bebe aya dje fuente dushi. Ban kant'é Bon Bini. Bon bini, o bini, O sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o sabat di Señor. Ami tene bu kanta di ya tur su oranan precioso. O Salbador. O Salbador divino, ki bon bo ta pa nos. Bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Ban cant'é Bon Bini. Bon bini, o bini, O sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o sabat di Señor. Amen. Nos siguiente cantica, cantica kuater, dos, dos. Ban tur cu stima Dios. Anto nos tur ta marchando pa Sion E siudat di nos Dios. Kantika kuater, dos, dos. Ban kant'ele. Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos bos, laga nos tur alsa nos bos, i e trono rondona, i e trono rondona. Nos tur ta marchando, nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Esun cu no canta. Esun cu no canta, no conoce nos Dios. Ma yu dje Tata Celestial, ma yu dje Tata Celestial mester alsa su bos, mester alsa su bos. Nos. tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran siudat di nos Dios. E serunan. E serunan di aya Tin hopi kosnan bon promé ku nos por yega ya, promé ku nos por yega ya. Awe kaya nan pisa, awe kaya nan pisa. Nos tur ta marchando. Nos tur ta marchando. Si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran siudat di nos Dios. Laga nos kanta mas. Laga nos kanta mas i seka lágrima. Nos ta serkando awor nos kas, nos ta serkando awor nos kas, n'e tera mas mihó, n'e tera mas mihó. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran siudat di nos Dios. Amen. Mi rumannan, bo stima Hesus awe meinta? Amen. Nos ta bai kanta e kantika dos, kuater, ocho. Ta bira nos ultimo kantika di servicio kanto. Dos, kuater, ocho ta bisa, Tin un nòmber ku mi ta stima, mi ta gusta kant'é. De koro ta bisa, O mi stima Hesus. Dikon nos stim'é? Pasobra el a stima nos promé. Kantika dos, kuater, ocho. Oke, nos ta ban p'e. Nos tur cantando. Tin un nomber cu mi ta. Stima, mi ta gusta cant'ele. Manera si ke ta pa mi, mas dushi e ta sona. Oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, El a stima mi promé. E ta konta di e Salbador, ku a muri pa salba mi, i su sanger e ta konta pa salba pekador. Oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, El a stima mi promé. E ta konta di su amor, ku por sinti doló, ku den tristesa parti mi, ku niun por tin. Oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, El a stima mi promé. I love Jesus, oh, I love Jesus, because He first loved me. Oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, oh, mi stima Hesus, El a stima mi promé, El a stima mi promé, El a stima mi promé. Dikon nos stima Hesus? Paso el a stima nos promé. Dios bendishoná bo. Un bon dia i un felis sábado mi kier extendé na kada un di bosan presente awe meinta. Sinti bo na kas. Bon, paso pa awe bon ta kinan pa kausalidat. Bon, mi kier bo sa sigur di esei, ta e Spiritu Santu a lanta bo awe meinta ku bo por a yega kinan ora por gosa huntu ku nos awe meinta. Nos bishitantenan tambe bon bini huntu ku nos. Sinti bo na kas awe un bia mas den e kas di Señor. Pa nos kuminsá nos programa di awe meinta, mi kier a pidi kada un presente pa nos baha kabes i sera wowo asina ku nos lo bai den un palabra di orashon. Nos Tata ku na shelu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Señor, un bia mas nos ta bin bo dilanti na bo trono sagrado pa gradisí bo pa un dia mas nobo tambe, Señor. Ku nos por a mira un dia i nos por a mira un sabat nobo tambe, Señor, ku nos por a bini huntu na bo kas aki pa glorifiká bo santu nòmber tambe, o Señor. Yena nos kopa bo mente tambe, Señor, ku tur lokual ku bo tin pa nos siña, i pa ora nos sali, nos sali ku e zelo pa kompartié ku otronan i fonan tambe, pa asina nan tambe poña e gana di konosé bo i bin na bo kas i duna nan bida na abo tambe, Señor. Kuida pa nos durante e programa di awe tambe, Señor, laga bo Spiritu Santu por baha riba esun ku tin e programa awe, pa no ta e ta papia, sino ta abo ta papia atraves di su lepnan tambe, Señor. Kuida pa esnan tambe ku ta na kaminda, asina ku nan tambe por yega sano i salvo tambe, Señor. Tur esaki nan nos pidi Bo i gradisí Bo, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Bon dia felis sabat rumannan. Mi ta contento di mira cu rumannan ta na iglesia trempan ta tin yen angel meimei di nos. Awe mainta manera boso por mira awe nos ta bay celebra algo. Ki nos ta bay celebra? Back to school. Tin biaha e ta pensa, ay no, e koe no ta koe selebrá pasobra no ta tur hende tin gana di bai. Pero ta selebrashon e ta. Bon, nos bai selebrá awe ku e alumnonan, studiantenan, maestronan, dosentenan ta bai skol bèk. Den un aña eskolar nobo nan a pasa un dushi fakansi. Pero vakansi ta kabando, anto nan ta bay kuminsá skol bèk pa e aña eskolar 2026, 2027. Anto nos mester keda kòrda ku nos ta bai skol bèk, pero nos no ta bai skol bèk nos so. Hesus ta bai ku nos. E lo ta nos kabes di skol i e ta nos guia i e ta nos mihó amigu. Mesei nos tin ku keda kòrda tur e persona ku ta bai skol bèk, asta e mayornan, pasobra e mayornan ta bai kuminsá hiba nan yunan skol bèk, tin ku keda kòrda ku ora nan ta bai hiba e yunan skol tambe, nan no ta bai nan so, Hesus ta huntu ku nan, anto e ta nos mihó amigu. Ta p'esei na e momentunan aki mi ta pidi nos pa nos lanta para i nos ta bai kanta e kantiga ku ta bisa, Mi tin un amigu ku stima mi, anto su nòmber ta Hesus. Ken e ta? Bo tin un amigu? Bo tin un amigu ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo. Bo tin un amigu ku stima bo, su nòmber ta Hesus. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel amor. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel. sinta numa. Nos mester ta kontentu ku nos tin un e amigu ku yama Hesus ku ta stima nos i e ta huntu ku nos tur ora bai. E título di nos programa di awe mainta ta Hesus e Kabes di Skol. Na tur skol tin un direktor, tin un kabes di skol ku ta yuda organisá, e ta guia, e ta kuida e skol pa e skol ta yega na ekselensia. E kabes di skol ta traha ku e maestronan, e dosentenan, tambe pa yuda guia e muchanan, e alumnonan, e studiantenan pa nan tambe por yega na ekselensia. Den nos bida, Hesus tambe por ta nos direktor. E tambe por ta nos kabes di skol. Ora Hesus ta nos direktor i nos kabes di skol, e ta siña nos kosnan korekto, kosnan bon ku nos mester hasi tur ora bai. Mi ta pidi pa pone presentashon? E presentashon? Ora Hesus ta nos direktor di nos bida, e ta protehá nos di loke por hasi nos daño. Ora Hesus ta direktor di nos bida, e ta yuda nos siña krese i e ta e i e ta e mihó amigu di nos i e por mustra nos e mihó kosnan ku nos por hasi kada dia di nobo. I Salmo bintitres unu ta bisa ku Señor ta mi wardador, lo mi no tin falta di nada. Awor mi ke wak, mi ke pa rumannan wak e plachi ku tin nos dilanti. E promé mucha, komo esnan ta kere? Esaki ta promé dia di skol. Kon rumannan ta kere e promé mucha ta sintié na e promé dia di skol? Tristu. Ki boso ta kere ke ta pensa? Mi no tin gana di bai skol. Vakansi a kaba. Mi no por keda largu riba mi tablet mas. Yen kos. E mucha mei mei, kon e ta? Alegre, e ta kontentu. Ki boso ta kere ke ta pensa? Mi ta kontentu ku tin skol. Porfin mi por topa mi amigunan, mi amigunan bèk. Na kas tabata un tiki laf. Mama ta bai traha benta mi na un opvang ei. Anto e ot e ultimo mucha, ki boso ta pensa? Kiko tin? Miedu. Kiko ta pensa mas o menos? Deskurashá. Ai no, kai si ku mi ta bai oí for bon streng. Muchanan ta bai tentá mi na skol. Mi ta bai haña hopi huiswerk. Ta yen kos ku muchanan por por pensa. Pero, no ta importá kon nos ta sinti nos mes e promé dia di skol. Esaki ta konta pa e alumnonan. Mayornan tambe tin ora ta nervioso, vooral e mayornan di grupo uno, di e muchanan di grupo uno, prome bia mi yu ta bai skol grandi, skol di mucha grandi. E no sa kon e yu ta bai reakshoná, e yu ta bai yora, mi tin ku bai lag'é. No ta importá kon nos ta sinti nos mes e prome dia di skol, e ta konta pa e maestronan tambe. E emoshonnan aki ta algu masha normal. Tur hende tin emoshon, ta normal ku tur persona tin, asta e maestronan, nos tur tin e, e direktornan di skol tambe ta bira un tiki nervioso. Pero loke ta importante ta pa nos keda kòrda ku Hesus ta ku nos. E ta duna bo kurashi, e ta duna bo pas i e ta duna bo sabiduria. E lo ta ku bo den tur bo klasnan, e alumnonan, e muchanan, e studiantenan, e lo ta ku bo den tur bo klasnan, tur lès ku bo tin, Hesus lo ta ku bo. Hesus lo ta ku bo tambe pa e maestronan den bo reunionnan, den ora bo ta prepará bo lès pa e studiantenan. Hesus ta ku bo einan tambe. I Hesus ta ku e mayornan tambe ora nan ta hasi orashon Pa nan yunan, ora nan ta hiba e yunan skol ku nan ta un tiki preokupá, Hesus ta ku bo na e momentu ei tambe. Hesus ta ku nos tur ora bai. Ta manera nos mira riba e plachi, pa e alumnonan ku tin ora ta sinti nan nervioso ora di traha un prueba, Un toets, bo tin ku keda kòrda ku asta ora bo ta trahando e toets e smile un tiki pasobra Hesus ta banda di bo trahando ku bo. Bo lubida e konan ku bo a siña, pidi Hesus yuda bo, e lo ta einan pa kòrda bo tur e kosnan ku bo a siña. P'esei e aña eskolar aki nos ta bai keda kòrda ku Hesus ta nos direktor, e ta nos kabes di skol i no ta keda den su kantor so, no, e ta bin den nos klas pa ta huntu ku nos tambe. Na e momentunan aki mi ta pidi un alumno, un studiante, mi no sa, un mucha pa bini dilanti. Nan e wak ku e mucha tin kurashi. Mi ta bin hasi un pregunta masha fásil. Tur mucha ku ta bai skol, bo por ta bai skol básiko, bo por ta di grupo uno te ku ocho, bo por ta bai skol avansá, bo por ta na vsbo, ago, havo. Un mucha. Aha, nos tin Archina. Archina tin kurashi. Bo. Pregunta fásil e ta bo, Archina? Archina, den kua grupo bo ta bai kuminsá e aña aki? Grupo shete. Grupo shete? Archina, kuantu aña bo tin? Dies aña. Dies aña, grupo ta kòrtiku. Oke, den grupo shete. Awor, kiko bo ta gusta di skol? Algu ku bo ta gusta di skol? Som. Bo ta gusta som? Oke, bon. Ya komo bo a bisa ku bo ta gusta som, mi ta bai hasi bo un pregunta. Bon? Pregunta fásil. Dies pone aserka shete ta? Dieshete. Master aplauso pa Argina, fácil. Ok, dilanti kinana nos tin un grabbelton, bo tin mag tinka bo man aden, anto bo tin mag tin saku regalo. Bon? Ban wak. Ok, el a haña un map di regalo, hopi bon. Ok, mi mester di un mucha mas ku kurashi. Un studiante, un hóben ku kurashi pa bini dilanti. Na mi wak, na mi wak. Si no tin mi ta yama, pasobra ami si ta mira e mucha. Ah, nos tin Vangelo, Vangelo. Nos ta laga Vangelo bin dilanti. Kòrda pregunta fásil anta nos no mester tin miedu pasobra Hesus ta huntu ku nos, asta akinan na iglesia. Ok, Vangelo. Kuantu aña bo tin? Dies. Dies aña. Den kua grupo bo ta? Seis. Grupo seis. Ok, kiko abo ta gusta di skol? Som. Som tambe? Ok, bo. Anto kiko bo no ta gusta di skol? Tin algu bo ta bisa, ai no, e koke si mi no ta gusta di skol. Tafel. Tafels? Ai, no ta gusta tafels. Bon, ora nos no ta bai hasi bo yun pregunta di tafels. Bon? Ok, som. Mi ta bai duna bo un som, anto abo ta bai kontestá. Bon? Ok, fásil tambe. Dies kita unu ta? Nuebe. Ok aplauso aplauso pa Vangelo. Bo tin mag di bai den e krabbelton koba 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 saka un regalo. Mientras tanto nos ta wara na Keila. Ok el a hay un potlood di regalo. Bon. Mi ta contento cu e muchanan a bin cu curashi dilanti. Dios ta yuda nan den e momento. Mas tin ora bo ta pone, kico nan ta bay puntra mi por ta mi no sa. Bo, na e momentonan aki nos ta bay sinta y disfruta na un special trece pa un studiante tambe cu yama Nakeila. Bon dia rumannan, feliz saba. Mi a descubrí un lugar cu ta di mi mes. Aki den bo brasanan caminda tin misericordia. Y tur mi dudanan y miedo ta disparce. I tur mi karganan mi ta trese serka bo. Oh Señor, bo ta mi refugio. mi lugá di skonde, Bo ta mi refugio, Señor. I ora ku tormentanan presentá, bou di Bo alanan, kontentu mi por kanta, Bo ta mi refugio. Mi a diskubrí un lugá ku ta di mi mes. Aki den bo brasanan kaminda tin miserikòrdia. I tur mi dudanan i miedu ta disparsé. I tur mi karganan mi ta trese serka bo. Oh Señor, bo ta mi refugio, i abo ta mi santuario. Ora ku mi tin miedu, bo ta mi lugá di skonde, bo ta mi refugio, Señor. I ora ku tormentanan presentá, bou di bo alanan, kontentu mi por kanta, bo ta mi refugio. Tur esnan ku ta biba den e lugá sekreto di Señor, nan lo prevalesé bou di e sombra di bo alanan. Oh, bo ta mi refugio i abo ta mi santuario. Ora ku mi tin miedu, bo ta mi lugá di skonde, bo ta mi refugio, Señor. I ora ku tormentanan presentá, bou di bo alanan, kontentu mi por kanta, bo ta mi refugio. Kontentu mi por kanta, bo ta mi refugio, Señor. Kontentu mi por kanta, bo ta mi refugio. Kontentu mi por kanta, bo ta mi refugio. Nos ta gradisí na Keila pa e bunita spesial entoná pa nos Señor Jesucristo. Anto ku e palabranan ku na Keila a kanta nos ke kòrda tur nos alumnonan, studiantenan, maestronan i mayornan ku si nos tin miedu Hesus ta nos refugio. Anto na final nos por kanta kontentu ku e ta nos refugio di bèrdat. Ok, mi tin un par di konseho pa nos alumnonan, studiantenan. Tin ora bèrdat nos ta bai skol ku miedu. Pero, mi ke keda kòrda bo pa bo ta balente. Ke mi promé punto ta pa bo ta balente. Pasobra Hesus ta ku bo den tur bo klasnan, na unda ku bo bai den kura skol. Ora bo bai baño Hesus ta ku bo, ora bo ta den pausa Hesus ta ku bo, tur kaminda ku bo ta den kura di skol e lo ta huntu ku bo. I e ta ku bo tambe den tur bo pruebanan. Pues, sea balente. E di dos konseho ta ta amabel. Un mucha òf un hóben ku ta sigui Hesus i ta permití Hesus ta den dje, ta un mucha amabel, e ta kompartí ku otro, e ta yuda otro alumnonan ku por ta tin problema i e ta papia ku rèspèt tur ora bai. E di tres ta ta responsabel. Hasi bo tareanan di skol, skucha na bo maestro i kuida bo materialnan ku bo tin. Anto e materialnan ei ku Dios tambe a duna bo. E di kuater ta hasi orashon tur mehinta. Un orashon kòrtiku tambe ta bon. Tin ora nos ta bai skol, bo tin un tiki nervioso, bo tin un tiki preokupá. Pero hasi orashon tur mainta kòrtiku mes ta bon. Hesus, mi ke bo yuda mi ta mi direktor awe. Yuda mi pa mi siña, yuda mi pa ku e lèsnan ku ta difísil i yuda mi pa mi ta un lus pa otronan den kurá di skol. Konseho pa nos mayornan. E promé ta krea un rutina spiritual. Hasi orashon promé ku sali kas òf hasi orashon den outo promé ku kuminsá kore. Lesa un versíkulo huntu ku bo yu tur mehinta. Papia di e versíkulo riba kaminda pa skol, por ehèmpel. Di dos, skucha na e yu. Pa bo skucha na e yu bo tin ku hasi pregunta, pasobra tin ora muchanan ta ketu, nan ke papia nada, pero hasi pregunta. No hasi pregunta ku nan ta kontestá un palabra so, por ehèmpel, Kon a bai na skol? Bon. No. Puntra mas kos. Kiko tabata e kos di mas difísil ku a pasa na skol awe? Kua lès baña difísil awe? Kua lès bo a gusta awe? Kiko a pasa prèt den klas? Konta mama, konta tata, kiko a pasa prèt den klas? Por ta un kos di hari, yu hari, henter dia den klas bo no sa. Pero bo por hasi pregunta, bo por puntra, anto e ta habri konfiansa tambe pa ku e yu. E di tres, modelá e karakter di Hesus. Tin pasenshi. Tin bia e muchanan ta hopi fèrfelu, nos sa. Tin pasenshi ku nan. Respetá nan tambe. Pordoná e muchanan. Tin ora nan ta hasi kosnan, tin ora bo ta bisa, dikon yu hasi koi? Pordoná e yu i dun'é amor manera Hesus ta duna nos kada un amor. E di kuater, kòrda ku Hesus ta bo direktor tambe komo mayor. E tambe ta guia bo. E mayor no ta ei pa kria e yu so, no. Hesus ta fortalesé abo tambe, e ta kompañá abo tambe pa den e proseso di lanta e yu. Tin ora bo ta pensa, Mi no sa mas kiko mi hasi. Pidi Hesus yuda bo, pidié pa e ta bo direktor, anto e sigur ta mustra bo kon pa bo atendé ku e yu. Boral ku su lèsnan di skol. Tin ora e muchanan ta bin hasi bo pregunta komo mayor, bo men ta komprendé som. Pa bo men ta komprendé e lès, pero pidi Hesus yuda nos i E lo mustra kada mayor kiko e mayor por hasi. Na e momentunan aki nos ta bai tin un parti spesial, pasobra nos tin un hóben meimei di nos ku ta stimá pa nos iglesia di Montaña. Anto e hóben aki ta Shernson Martina, nos tin mi bindi di dilanti. E ta bai konta nos su proseso di estudio kon esaki a bai, anto kon el a finalisá e esaki. Bon dia rumannan, feliz sabat. Loke ku mi kere konta eigenlijk al final ta un, pa e por tin un manera, un motivashon, laga nos bisa di e forma ei, pa e personanan òf e hóbennan, e muchanan ku ta bai kuminsá e aña eskolar nobo aki. Ta asina ku na aña 2018 mi a sali Kòrsou pa mi por bai studia Na Costa Rica, anto mi di bo sa, esaki eigenlijk ta si no tabata pa Dios, pa cuminsa lo mi no por a ni bay, mirando henter e sucesonan cu a tuma lugar prome kesey. Anto durante di e estudio, esaki tampoco no tabata ningun tiki facil, te na ora pa un refresh, mi a bay studia medicina, anto E estudio aki riba su mes ta algu basta kompliká, tin hopi kos di siña, e ta un proseso bastante largu. Anto, e ta algu ku si di bèrdat bo no inkele den man di Dios, e ta bira difísil por sigui. Na durante di e proseso, pa kuminsá, 2018, 2019, 2020, pandemia ta kuminsá, anto tin momentunan durante di e karera ku no a bai bon. Tabatin momentu ku mi tabatin ku ripití algun materia, keseinan. Anto na 2021, mi ta kòrda, mei mei di aña, mi ta haña un mail eigenlijk di parti di SSA bisando, hey, ta tin un materia ku bo ta tin ku ripití, nos ta ta asina aki, pero esaki ta un waarschuwing, anto si nos no mira kambio, eigenlijk bo no por bai sigui ku bo estudio. Anto mi ta bisa, e e, kiko ta eigenlijk loke mi por hasi? Pero, segun ku mi ta manda mensahe pa nan, nan ta bisa mi, Eigenlijk, awor aki ta e momento ku nos no ta bai duna bo finansiamentu mas, dus, pasobra bo no ta bai kabra den e kantidat di tempu ku bo a firma e kontrakt p'e inisialmente. Mi ta bisa, Wèl, ki mi ta bai hasi? Pasobra, den mi kaso awor aki, si mi no kaba e kos aki, ta tres aña di mi bida ku mi a pèrdè hasiendo nada. Mi di, Wèl. Si nan ta insistiendo ku mi no por sigui, kiko mas ami por hasi? Loke ku mi a bisa mi mama hasi ta, Wèl, mama ta na Kòrsou, bai papia ku nan wak ten ora ki tin ku por regla anto ku ami por sigui mi estudio normal. Den esei, mi mama ta bai SSA, tin un kombersashon ku nan, anto algu ku te ainda ta keda den mi mente, paso no ta promé bia ku esei a tuma lugá i probablemente no ta e último bia tampoko ku el a tuma lugá ta ku e señora ta bis'é, Pero, señora, por ta ta un asuntu di kapasidat? Por ta e no por studia medisina, bèrdat? Anto, ami personalmente, te n'e momentu ei mi tabata konsiderá mi mes un persona bastante inteligente, anto ku mi no tabata duda eigenlijk hopi den mi kapasidat di por a logra òf no. Oké. Papiando ku e señora, e señora ta bisa esei, anto mi mama ta bisa, Pero mi no ta kere ta un asuntu di kapasidat pasobra si no e lo no por a yega kinan pa kuminsá. Durante di e periodo ei tambe, eigenlijk, analisando henter e situashon, nan ta nan tabata eigenlijk akusando mi di algu ku no tabata ni kuadra, pasobra mi ta den mi tempu ketu bai, mi tabata por a kaba ketu bai sin ningun problema. Pa obra di Dios, al final nan a aksedé di bisa, Bo sa kiko? Bo tin mag di sigui. E momentu ei úniko kos ku mi por a hasi ta sigui konfia Dios ku mi estudio, mirando ku tur loke mi a biba pa yega enanan, mi di mi no por mi no por stòp, mi tin ku gewoon sigui. Mi ta sigui, mi ta sigui, mi ta sigui, anto na final mi por a mira ku despues di e suseso ei i vários otro suseso ku a tuma lugá durante henter e trayektoria, Ku si Dios lo no tabata ku mi, lo mi no tabata por a logra, li mi no tabata por a yega na e último aña ku tabata un aña di práktika ku tabata asina kompliká tambe ku su mes kosnan. Anto ku al final awor aki mi por ta pará akinanan ku mi título, ku mi por ta hasiendo loke ku eigenlijk mi a studia p'e. Anto mi ta bisa danki na Dios. Dikon henter e historia aki? Pasobra ku E loke mi tabata kier a konta òf ku mi tabata kier a bisa espesialmente n'e hóbennan ta ku na momentu ku bo hinka e kosnan den Dios su man for di kuminsamentu, sigur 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 na final lo bo tin éksito. Anto ku esei mi ke bisa bosan tambe, promé ku e aña eskolar aki kuminsá, hinka e aña eskolar aki den den Dios su man. Pasobra si bo hinka e aña eskolar aki den Dios su man, na final sigur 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 lo bo tin éksito. Bon. Oke, pasito para un ratu. Nos ke gradesí Jernison, masha danki pa su testimonio duná. Anto ku di bèrdat el a entregá e estudio kompleto den Hesus su man. Anto ku awe meinta nos por tin un dòkter meimei di nos. Ke men rumannan nos tin un dòkter di kas. Anto Hesus a yud'é. Pues iglesia tin un kariñito p'e. Pa Dios sigui bendishoné den su trabou, yudando nos den nos salunan. Bo aki. Den e momentunan aki, nos ke entregá Hesus, ku ta nos Direktor, e aña eskolar aki kompletamente den su man, pa e guia kada alumno, kada studiante, kada maestro, Kada dosente, kada kabes di skol i kada mayor pa Dios por kompañá nan, yena nan hogarnan ku pas i felisidat. I n'e momentunan aki mi ta yama tur mucha ku ta bai skol básiko, ke men tur mucha ku ta di grupo uno te ku ocho pa bini dilanti. Tur mucha di grupo uno ku ocho te ku ocho, uno, grupo uno, grupo dos, grupo tres, grupo kuater, grupo sinku, grupo seis, grupo shete ku grupo ocho. Boso tin mag di kue un regalito ku e sinta kolo hel. Un regalo ku e sinta kolo hel, boso ta keda pará dilanti. Kue un regalo ku e sinta kolo hel. Keda pará dilanti kinanan. Mi ta yama tur studiante di VSBO. Sea no bin para di kinan. Para kinan dilanti. Aha. Keda pará. Tur nos studiantenan di VSBO ku SBO, VSBO ku SBO, Havo, Antoniel. D'Angelo, Boso tin mag di kue un regalito ku sinta. Akinan, shinishi. Aha. Sinta shinishi, regalo ku sinta shinishi. Nos ta yama nos studiantenan di universidat pa bini dilanti. Universidat, esan ku ta studia na universidat. Sinta blou. Sinta blou. Anto nos ta yama nos maestronan dilanti. Tin maestro den nos iglesia? Si no bin dilanti mi ta menshona nomber anto. Voseti tambe tin mag di bin. Ok. Ok. Rumannan a bira e karanan. Kara di tur alumno, studiante, maestro. Hasi orashon pa nan durante e aña aki. Pa nan keda kòrda ku Dios ta nan direktor, anto unda parti ku nan bai ku nan haña miedu òf nò, Hesus ta huntu ku nan. Na e momentunan aki mi ta pidi nos hermana Ruthsela pa bin hasi orashon di konsagrashon pa nos alumno i studiantenan i maestronan, nos kabesnan di skol, pa Dios bai huntu ku nos durante e aña aki. Mi ta pidi su rumannan tambe por lanta para. Nos ta baha nos kabesnan pa nos ban resa. O Tata Santu ku ta den alturanan di shelu, Señor bo nòmber sea santifiká i glorifiká awor i pa semper. Awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa a duna nos kada un bida. Danki pa a trese kada un di nos akinana den bo iglesia di montaña. Awe meinta nos ta pidi bo, Señor, spesialmente tira bo bista dilanti aki, bo ta mira tur e hóbennan, e hóben adultonan, e jefrounan di skolnan. Si tin ainda tambe ku tin ku yega, Señor, bo ta mira nan, bo konosé nan, ku ta sintá den bo iglesia, bo konosé nan kada unu, Señor, na nòmber. Nos ta pidi bo e mehinta pa bo bendishoná nan kada un e aña eskoliar, e aña nobo ku nan ta bai kuminsá aki, ku e aña di skol aki, Señor. Señor, tene nan man. Duna nan promé amor, Señor. Nos sabi sigur sigur ku nan tin mester di amor ku asina nan por kompartié ku e muchanan, Señor. Ku e amor di bo, Señor, manera bo a bisa den bo les di e siman aki, Señor, e amor aki, e jefrounan mester di dje pa traha ku e muchanan. E muchanan tambe tin mester di dje pa un pa ku otro, pa ku nan amigu, pa ku nan jefrounan. E mamanan tambe tin mester di e amor di bo aki, Señor, pa ku nan yunan i pa ku e otro muchanan, Señor. Señor, nos sabi sigur ku ta seka abo so, abo so por duna nan esaki, Señor. Yuda nan kada un, Señor, ku asina nan por tin e amor aki pa traha ku e muchanan, Señor. Señor, nos ta pidi bo si tin yef, Chauffeurnan ku mester transportá e muchanan. Tin ku ta sintá den bo iglesia oe mehinta tambe, Señor. Yuda nan tambe, duna nan tambe amor, Señor. Pasobra ku e amor aki nos sabi ku e aña eskoliar aki ta kana bon. Pasobra abo ta esun ku ta yuda, ku ta guia, ku ta dirigí, Señor, ku asina ku e muchanan aki por bai bon, ku e jefrounan por bai bon tambe, ku na final di e aña nan por bolbe gradisí bo i duna bo danki pa tur kos. Bendicioná Vianney tambe grandemente ku tambe ta un jefrou ku a tene programa we mehinta, Señor. E tambe tin mester di e amor pa kompartí ku e muchanan, Señor. Keda bendishoná kada un ku ta pará aki dilanti i esnan ku ya a kaba kaba tambe, Señor, pasito, sigui bendishoná nan den nan trabou, ku asta nan por tin un trabou ku nan por duna amor na otronan tambe. Keda ku nos, bendishoná nos. Danki pa tur kos, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta numa? Sí, sinta numa. I nos ke pidi e maestronan pa ku informe i asina nos por bai den nos les di Sabbat School. Pa nos sera e parti di Sabbat School, mi ke pone énfasis un ratu riba edukashon Adventista. Manera algun di nos sa, Edukashon Adventista ta kai tin tres skol Adventista ku ta kai bou di e edukashon Adventista. Nos tin tres skol básiko ku ta tuma muchanan di grupo unu te ku grupo ocho. Nos tin un Adventschool na Bonam, nos tin un Adventschool na Koraal Specht i un Adventschool na Mahuma. Anto e meta di nos skolnan Adventista no ta solamente pa prepará nos alumnonan pa ta bon suidadanonan pa e mundu aki, pero e meta prinsipal di nos Adventsschoolnan ta, i nos ta ripitié den tur nos reunionnan di skol, ku nos ta prepará nos muchanan pa ta suidadanonan pa shelu. Pues e base di nos Skola Adventista ta pa prepará e muchanan pa nan ta suidadanonan pa shelu. Pues rumannan, si bosan konosé personanan ku ke iba na yunan un skol, nos Skola Adventista ta disponibel. Manera mi a bisa nos tin tres skol, un na Bonam, un na Koral Specht i un na Mahuma i nan ta tuma muchanan di grupo unu, ke men di kuater aña. Of tres aña ku dies luna te ku muchanan di diestres aña ku ta muchanan di grupo ocho. Bon, pues, rumannan, hasi orashon pa nos skolnan tambe, e kabesnan di skol, e schoolbestuur di Adventschool, pa Dios por yuda nos, pa mientras tanto ku e aña eskolar nobo aki ta bai habri, ku e maestronan i e kabesnan di skol por hiba e muchanan pa nan ta siudadanonan pa shelu tambe. Nos ta bay manda e flyer den anuncio di iglesia, anto e por mira e number di telefon cu por yama y tur locual cu e mayornan mester bay cune pa por inscribi e muchanan na nos scola Adventista. Cu e palabranan aki, nos ta bay haci un palabra di oracion pa nos por cera nos programa di Sabbatschool. Tata Santu, Dios di amor ku ta biba den alturanan di shelu, awe mainta, o Tata, nos ta gradisí Bo kon Abo a dirigí e programa di Sabbatskol, kual nos a komprondé i nos mester keda kere ku Abo, Señor Hesus, ta e direktor di nos bidanan i ku Abo ta bai ku nos den e aña eskolar nobo aki, ku kada alumno, maestro, studiante i kada mayor ku ta sostené nan yunan tambe den e aña eskolar nobo. Nos ke pidi Bo pa Bo yena nos ku Bo amor, Mientras tanto ku nos ta drenta e aña, i abo duna nos e forsa i kita tur miedu ku nos por tin, pasobra abo ta huntu ku nos tur ora bai. Habri nos kurason i nos mente, laga bo Spiritu Santu i bo angelnan por di e iglesia awe merdia, pa nos por bai den e parti di kulto divino tambe, mientras tanto ku nos ta reverente pa risibí tur loke abo ke bisa nos, o Dios. Tur esakinan nos ta gradisí bo i pidi bo den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Jesus pa predica, pa siña y pa lucha. Unde guia mi, mi ta bai. Toca mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unde guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unde guia mi, mi ta bai unda e ke, oh Señor ata mi aki, ami ta bai. Ok. Ok, mi rumannan, siman pasá nos tabata tin un tremendo programa ku nan nos a siña kon nos tin ku hasi Evangelio. Ta bèrdat? Nos ta kòrda kon bon e tabata ta? Kon kuantu kos nos a por a siña for di dje? Pero ta tin algu tòg ku mi kier a trese awe mainta. E ta trata di. Ora ku nos ke bai duna evangelio pero bo sa tin ora bo ta stanká, bo ta bo ta vris. Anto bo no sa kiko pa hasi, no bèrdat? Bo hasi orashon, bo a sali pa bo bai hasi e parti, anto bo a yega dilanti di hende bo a vris. No ta bèrdat? Mi a vris awor mi ta mi ta gaga. Mi a bisa si mi a kuminsá gaga mi no ta papia, mi no sa kiko pa mi bisa. Anto mi rumannan ta masha importante pa bo kuminsá wak rondó di bo. Si bo no sa kon pa bo kumins'é, bo ta kuminsá gewoon rondó di bo, kuminsá wak den kurá di e hende. Anto akinan a bini ku par di lamunchi. E lamunchinan aki ta for di mi palu di kas. Ta un palu di lamunchi ku hermana Aura a yega di duna mi, mi hermana el a pari. Henter awe pa mi bis'é esei. Ya. Anto ta bon pa bo sa kiko ta e benefisionan di e lamunchi. Anto bo por kuminsá papia ku hende laga bisa si bo mira e par di lamunchi den su kurá bo por papia kuné ki bon e lamunchi ki ta. Anto asina bo ta kibra eis ku e persona ei. Òf si bo tin un fruta huntu ku bo tambe bo por kuminsá papia over dje fruta ku bo tin den bo man. Pero basta ku bo sa su benefisionan. Anto outomátikamente mi ruman e hende ki ta habri. Hopi bia un hende ta klap sera ora ku e kuminsá tende ku bo ke bini riba ku Hesus òf di Dios òf di Beibel riba dje. E hende por klap sera, pero bo kuminsá simplemente ku algu ku ta benefisi'é na e momentu ei, semper e hende ta habri. E ta kuminsá habri, anto asina ei Señor mes ta bai guia bo e kaminda ku bo tin ku yega. Ya? Esaki ta un di e táktikanan ku bo por usa ora ku bo vris. Bai yega na kas di un hende, anto e hende ta sali bini riba bo kara rabiá. Wak un kos bunita den su kurá. Wak, por ta un pochi mata, por ta un flor. Kuminsá papia for e ta mira bin ke kara rabiá i kuminsá bisa esta bunita flor bo tin. Ha? Kuminsá papia di dje. Awor ki tambe ta kosnan ku nos por papia ku hende. E e ta hasi kalor no, e hende ta biniendo serka bo, bo ta djis bisa ta kalor, ta kalor. Mi ta sinti basta wey. Ta kalor, ta kalor. E hende ta hasta bisa bo, pasa pa den fe dje solo kayente ei. Anto mi rumannan, bo a kuminsá papia ku e hende over di e solo, bo a kai sinta te bo ta bin yega na e propósito ku bo ta tin ku yega einanan ku Señor a manda bo p'e. Ta táktikanan ku nos por usa pa kibra eis, Kibra miedu i kuminsá ku e hende gewoon. Si e hende tambe no ke kòmbersá riba e tema, mi rumannan, keda riba e tema di di fruta. Pasobra al final e pregunta ta, ken a krea fruta? No ta bèrdat? E hende tin ku bai kontestá bo. Anto outomátikamente e kaminda ta bai habri pa bo por yega na e evangelio ku Dios a manda bo bai hasi. No ta tur bia nos por hasi tur kos ku tur otro hende a hasi, mi rumannan. Dios a duna nos e diferente donnan pa nos por usa nan na e momentu ku nos tin mester di nan. Ya? Esaki ta un di e maneranan ku nos por hasi pa nos por yega serka personanan difísil. Ami tin bisiña ku no ke pa mi papia ku nel. E dia ku mi a yega mi tin bintitres aña, bibando den Montaña Bou, el a bisa mi klaramente promé dia ku mi a yega ku prioridat. E tempu no ta ni prioridat ainda, ta tin e otro un sentinela. El a bisa mi asina aki. Mi no ta diskutí ku hende ni di polítika i ni mi no ta diskutí ku hende di religion. Masha danki, felis mainta, felis atardi ta sufisiente. Asina el a bisa, mi rumannan. Pero kada un bia ku mi haña un chèns, mi ta tira algu den su pòsbus. Bai, ami no ta papia tòg? Mi no ta kòmbersá kuné, pero lokual ku mi tin den mi man, nos ta kòmbersá. Anto tin ora e tin palu di matanan, e tin yerbanan, anto e ta papia ku mi di e yerbanan den su kurá. Anto mi rumannan, tur bia ku nos papia di e yerbanan, anto nos ta bisa, nos ta terminá e ora ei. Ki dushi Dios nos tin, no, pa pone tantu kos riba kara di tera pa yuda nos ora ku nos a den nos pèrtánan ku nos salú. Al final, na unda nos a yega? Anto mi rumannan, tur loke ku ta krea, Dios a pone nan rondó di nos. E mes tambe a laga e Hesus mes a laga e ehèmpel aki tambe den Beibel ora ku e tabata prediká. Kiko e tabata usa? Tur lokual ku tabata den naturalesa rondó di dje. El a usa salu, laman, a el a usa se piskánan. Tur kos ku tabata den naturalesa el a usa pa hala atenshon di hende na dje. Anto awe, mi rumannan, nos tambe por usa e lamunchinan, e bakobanan, tur lokual ku nos tin den nos man pa hala atenshon di hende na Hesus. Ku Señor por bendishoná nos awe mainta. Laga ku esaki bai ku orashon i Dios guia nos na unda nos por yega i hasi e obra ku Dios ke pa nos hasi. Nos ta sigui ku nos anunsionan. Awe tardi djasabra lo no tin e Club di Aventurero ni Padvinder, pero mañan ku Dios ke, djeseis di ougùstùs si e ta kontinuá di dies or pa mitari un di merdia. Nos kier a kòrda tambe riba e èksamen di Aventurero i Padvinder ku lo ta 23 di ougùstùs di nuebe or pa djesdos or. E lugá lo ta na Juan Pablo Duarte i tur nos Padvinder i Aventureronan lo mester ta uniformá. Tambe e Club di Liderazgo Hubenil Area Pariba ta kontinuá akinan na iglesia djamars diesocho di ougùstùs di kuarto pasá i shete pa kuarto pasá di nuebe di anochi. E programa di Hubentut Adventista Montaña Ban Studia Bijbel Bowl di e di dos parti lo keda posponé pa te un siguiente aviso. Un anunsio importante ku ta Departamento di Tesoreria ta pidi si por fabor nos por pone sèn nèt den e envelòp di diesmo ku ofrenda. Di e manera aki e konteo lo por kana mas lié i esnan ku ta asistí den e departamentu tambe por gosa di Dios su Palabra. Sèlnan Seri Sion i Atalaya ta invitá nos grandinan na un ban topa ku nos grandinan den desayuno. Esaki lo ta na Buurtcentrum Montaña di nuebor pa mitad di diesdos di meinta i e fecha lo ta 30 di ougùstùs. E porta lo ta habrí for di mitar di nuebe pa esnan ku ke bini mas trempan. Bin tende di e shete remedinan natural i nos ta warda bo riba e fecha aki. Pues laga nos tur nos grandinan pa nos reservá e fecha aki pa nos por bai i partisipá. Nos kier a partisipá ku hermana Marelva Elogia Neumann ku ta ruman di bròder Norbert Neumann a bai sosegá i pa laga nos tene e famia aki den orashon pa e momento difísil ku nan ta pasando. I tambe bròder Silvanio Antonio Zink, mihó konosí komo Silvio, ku tambe a bai sosegá ku Lo tin e servisio di despedida awe tardi di un or pa kuator na El Consolador Brievengat. Pues laga nos tambe tene e famia aki den orashon i esnan ku por laga nos pasa e duna forsa. Banda ariba lo tin, pa e parti di banda ariba lo tin e programa di Sabat Skol pa tur e lidernan i. Sí, e lidernan di e departamentu aki. Esaki lo ta na SDI di tres or pa sinkor. I tambe despues di esei, di sinkor pa seis or lo tin un programa na SDI tambe pa e ansianonan di iglesia. Masha danki. Rumannan, nos ke duna un bon bini un bia mas na kada unu ku ta ei presente. Señor ta kontentu ku kada unu ku ta akinanan i manera esun ku a introdusí den den kuminsamentu a bisa ku bo no t'ei pa kua pa pa kasualidat na e lugá aki. Señor a prepará bo pa bo ta akinan. Rumannan, laga nos disfrutá di tur loke ku Señor a prepará pa kada un di nos. Awe ta un dia speshal pa bo. Señor a tuma tempu pa lanta bo pa bo por yega aki. Ki men laga ku tur kos ku presentá ta pa bo espeshalmente esaki ta. Na e bishitanan ku t'ei, Dios bendishoná bo. Señor tin un propósito speshal pa bo. Laga ku lokenan ku bo tende, tene nan i bai hasi un bai praktiká esakinan den bo bida. Dios semper ke pa su yunan i pa su su sernan kerí ta den su presensia. Ke men un bon bini na kada un di nos un bia mas ku boso presensia den e kas di Señor. Pa nos sigui ku e programa nos ta pidi e enkargadonan ku nan por pasa rekohé dies mi ofrenda ku Señor a pone na bo kurason. Rumannan, ta e momentu ku nos tur por partisipá. Nos ta pidi e enkargadonan ku nan por pasa dilanti rekohé dies mi ofrenda pa kada un di nos. Bon dia, rumannan. Good morning, everyone. It's so sweet to be in the house of the Lord and His holy sweet day. Let us read Psalms. Psalms 25. Unto thee, O Lord, I lift up my soul. O my Lord, O my God, I trust in thee. Let, let me not be ashamed. Let not thine enemy triumph over thee. Mi ruman. laga nos lanta para. Nos ta ban kanta nos kantika di orashon. Nos tur kantando. Escucha, Señor, mi oracion. Considera mi pensamento. Pone atencion, pone atencion na mi clamor. Mi Rey y mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Mi rumannan tur fo'i meinta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Bia mas, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Let us pray. Kind loving Father, who art in heaven, unto thee, O Lord, I put my trust. Unto thee, O Lord, I lift up your holy sweet name on your holy sweet day this morning, O Father. Father, I'm asking you this morning, O Father, in the congregation this morning to hold your sisters and brothers' hands right now, O Father. Fill them with the Holy Spirit. Anoint them above from above, O Father. Let they feel the presence of your Holy Spirit this moment in the house of the Lord, O Father. I pray this moment, dear Lord, for the sick, the needy ones, O Lord. I put them in your hands this moment, O God. I pray for your young people right now, O Father. I pray that you anoint them with your Holy Spirit, O God. And the technician, oh Father, that they are holding on, oh Father, I pray that you put the right things and the phone that they may know that you are the true and living God to serve, oh Father. I pray this moment for each and every one of us in this house, oh Father, that you may touch us with your Holy Spirit. That you know, Lord, that when we come, we come to worship you in spirit and in truth, Lord, this morning, oh Father. I pray, Lord, that as you come a little closer on your holy day, Lord, that you may touch each and every one of us this morning, oh Lord. The sick and the needy one, oh Father. Lord, you thank you for your provider for each and every one of us, oh Lord. I pray this moment that you may do the right thing that you ask us to do, Lord. This is my humble prayer we pray. In Jesus' name, amen. For di mainta, for di mainta, mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Nos ta ban pasa den nos Salmo 139, 23 i 24. Nos tur huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Amèn. Mi rumannan, nos a bini riba e sabat aki den Señor su kas pa nos por alab'El den spiritu i bèrdat. Ki bo ta bisa? Un kantika ku nos ta usa hopi pa nos por kanta den iglesia aki ta e kantika 632. E ta bisa, Mi kurason ta kanta di alabansa na Hesus, nos Salbador i Rei. Ta bèrdat? Anto nos ta ban kant'é awe mente. Kantika 632. Nos tur kantando. Mi kurason ta kanta di mi Kristu i mi doló un djis ta pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu, e mundu aki no ta mi Kant'é huntu. Mi hogar. kurason ta kanta di alabansa. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'é, te dia Dios yama mi. Sin balor. I sin balor ta e kosnan di e mundu si nos kòrda dianan ta pa Kosnan di awor. Kosnan di awor ta duna nos tristesa pero Hesus ta Ok, duna laga mi tende un nos kanta. Mi kurason ta kanta. Si no es na Hesus. Te na e dia. Si no es te dia Dios. Ban kant'é pa último bia. Mi kurason ta kanta. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'é. Oh, te dia Dios. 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 Yama mi. Amèn. E siguiente kantika ku nos ta bai kanta, mi rumannan, e no ta masha deskonosí. E ta bisa, Atami aki, Señor, mi ta bini ku un kurason pa mi entregá bo tur kos. Anto e koro ta bisa, Mi ta alsa mi mirada. Mi ta alsa mi mirada na unda? Na nos Dios. Ta bèrdat? Pa nos por mira bo. Pa asina nos por sinti bo amor, anto abo so por kalma e tormenta ku tin den nos alma. Ok, nos ta ban kant'é. Estuvo cantando. Atami aki, oh Dios, ku tur loke mi tin, mi kurason, mi ta entregá na Oh, mi ke mira bo. Mi ke mira bo, bo amor sin límite, forma mi un bia mas. mas. Atami aki, oh Dios. Atami aki, oh Dios, ku tur loke mi tin, mi kurason, mi ta entregá Oh, Señor, na mi ke mira bo. Mi ke mira bo, bo amor sin límite, forma mi un bia mas. Lo mi alsa mi mirada. Lo mi alsa mi mirada, den bo so mi ta haña forsa renobá. ke mira bo, Señor. Mi ke mira bo, bo amor sin límite. Dunami un bia mas. Lo mi alsa mi mirada. Lo mi alsa mi mirada. Den goso mi ta haña forsa renobá. Mi ke sinti bo amor. Mi sa ku ta bo so por Oh, ke por kalma e tormenta. E tormenta den mi alma. Ku mi mes mi ta halaga ma pa grasia mi a yega te akinan. I un dia lo mi ta. Pa grasia, ma pa grasia. Pa grasia mi a yega te akinan. I un dia lo mi ta salbá. Mi rumannan, pa grasia nos ta aki, di bèrdat? Pa grasia nos ta salbá, ma niun hende un broma. Pasobra ta Hesus ta esun ku a duna nos salbashon. Ke bo ta bisa? Den momentunan aki nos ta ban lanta para, nos ta ban kanta e kantika ku e predikador a prepará, pa nos por prepará nos kurasonnan pa e Palabra di Dios solamente. Kantika seis unu ocho, Lanta para pa Kristu sòldatnan di e krus. Nos tur cantando. Lanta para pa Cristo, soldadonan di e cruz. Alsa e gran bandera, lo e no mester cai. Di victoria na otro, su pueblo lo e hiba, te ora tur a vence i Cristo exalta. Oh, lanta para pa Cristo. Lanta para pa Cristo, trompetnan ta zona, dilanti n'e bataya, awor ku tin mester. Boso ku ta di Cristo, awor mes mester marcha, tumando awor kurashi i forsa pa vense. Laga mi tene bo kanta. La. Forsa lo faya bo. Para. Lanta para pa Cristo, konflikto lo kaba. Awe ta e bataya, viktoria pa mañan. Anto e vensedónan lo risibí korona. I ku nos Rei eterno, na gloria lo reina. Amèn. Nos ta pasa na e momentunan aki pa e versíkulo di meditashon. Rumannan, Versíkulo, Nos lektura di Biblia ku nos ta haña den Daniel kuater, 37, e ta bisa, Awor ami, Nabukonosor, ta alabá, ta alsa i ta honra e Rei di shelu, pasobra tur su obranan ta berdadero i su kamindanan ta hustu, i e por humiá esun ku ta kana den orguyo. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Ya mas prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu, santuario bibu pa bo, santuario bibu pa bo. Ba na rudia, ba na rudia, esnan ku no por no por keda pará. Nos ta resa, Aman Tata ku ta den shelu, Señor mi Dios, danki pa e Sabat santu ku nos tur por a bin bin adorá Bo un bia mas, Señor mi Dios. Señor mi Dios, danki pa e diesmo i e ofrenda, Señor mi Dios, i esnan ku tampoko no ta por a duna, Señor mi Dios, tambe di E mes un parti, Señor mi Dios. Señor mi Dios, bendiciona e predicashi, Señor mi Dios. Yuda nos cada un, Señor mi Dios, duna nos sabiduria pa nos por comprende e predicashi y e mensahe cu Bo trece pa awe mainta pa nos cada un. Ta cu nos cada un es momento na nomber di Jesus. Amen. Rumannan, awor yega e momento pa nos wòrdu sirbí e plato spiritual ku Señor a ofresé nos e siman aki, tresé pa medio di nos ruman Frensel Felipa. Pero promé ku esei, laga nos skucha na un speshal. Salbador, o estimá bo. E debedor el a pordoná sin mester paga. Pordon e ta ofresé n'esnan ku a peka. E ta para ta warda na e porta di bo kurason. N'e momento bo habri, su pas lo reina. Bo konosé Salbador, laga mi konta bo di dje, awor i pa semper. E ta fiel i e bèrdat. Su nòmber ta Hesus. El a muri pa bo bida. Awe, bo konosé Salbador. O estimá bo. Su nòmber ta Hesus. El a muri pa bo bida. Awe, bo konosé Salbador. O estimá bo. Estimá bo. Estimá bo. Djis estimá bo. Bon dia, ruman. Spesial, no bèrdat? Si, bunita. Un kos ku mi ta di hopi gana di hasi fi tempu den iglesia tabata kanta, pero ya, mi n' sa dikon no ta bai. Ah, mi ta sinti mi ta kanta bon, pero hende ta bisa mi, no, bo ta fo'i tono. No, bo tin ku subi, no, bo tin ku baha. Ora mi bai subi, mi ta sinti mi ta pega. Pera stem, no. Teoria. M'a ripará ku kantamentu òf ya, te ainda no ta pa mi anto por ta un bèki. Òf no? Por ta tin un eksperto ku por siña mi kina, no? So m'a pasa serka vários, pero ya. Bon. Pero awe mi inta ta un privilegio pa nos ta akinan serka rumannan na Iglesia di Montaña. Pa esnan ku no sa, ami ta Rensel Felipa, mi a bini di Iglesia di Stenen Koral, Kura Pieda. Di pabou ya nos a kore bin un ratu pariba pa trese e palabra di Señor. I Beibel ta bisa, Bendishoná ta tantu esun ku ta lesa komo esun ku ta skucha di e palabra di Señor. Ta p'esei ami sa ku mi ta bendishoná. Abo, bo sa ku bo ta bendishoná? Amen. Bon, awor ya, zowizo mi no ta kere ku Iglesia di Montaña ta usa otro un Beibel for Iglesia di Steenkoraal. Of si? No toch? Ok. Anto wak, paso si ta e mesun Bijbel aki rumannan ta usa, anto e ora ei ya, mi ta nada nobo kisas rumannan ta bai tende. Pero Dios biniendo dia tras dia, papiando exactamente e mensahe ku e ke pa su pueblo sa di dje, i su pueblo di su banda e ora ei mester djis skucha i obedesé loke e palabra ta bisa. Awe minta e tema ta intitulá Relashon riba profeshon. Ya, awor ora nos papia di relashon awe minta no ta bai papia di relashonnan amoroso, sino nos ta papia mas bien di e relashon ku nos tin ku nos Señor i Salbador. Ya ku tin ku bai dilanti di nos profeshonnan. Pasobra mientras tantu nos ta eksperensiando e bida aki, mientras tantu ku nos ta pasando riba e mundu aki, nos tin ku traha. Ah, muchanan di bai skol, kaba nan karera bunita asina aki pa nan por bai traha, pa nan por sostené bida, pero mientras tantu di tur e kaminata aki, semper, semper, semper e relashon ku Dios mester ta dilanti di tur esakinan. Ya, ke men di no por ta asina ku nos por manera lami lami konta un historia, dos historia prome ku nos drenta e tema, anto rumannan ta komprende e ora ei mas kiko lo mi ke men. Na un sertamen di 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 modela ku na un mucha muhé na el a bai afó bai partisipá anto el a gana ora el a gana komo esun mihó nan a yam'é dilanti anto e mucha aki a bin dilanti pero el a barst uit na yoramentu awe tur hende keda manera straño kon e mucha aki ta yora dje manera ei pasobra tin bia bo ta mira ora hende ta yora pero di alegria. Pero esaki tabata un otro forma di. Sí, danki. Esaki tabata un otro forma di yora. Anto, despues Chinana el a kaba, el a tuma su, su, su kosnan ku el a gana ku esakinan. Anto, el a konta, e tabata konta nos e ora ei anto, ku wak, Na chikitu nan tabata tent'é pisá. Anto ora nan ta nan tabata tent'é anto ene nan a ta a komo ta bisa? Nan a konsehá su mama pa bai kuné na un psikolog pa traha riba su forma su pa pa su mente ta mas fuerte. Anto e ora ei e e mama a kana e kaminda aki, e ora ei den un di e kosnan ku nan a konseh'é tabata, Bo sa kiko, e yu aki e tin ku lanta su outoestima mas. E yu aki e tin ku siña sali pa su mes mas. Hink'el den kosnan kaminda e por kuminsá presentá. Ya, anto e ora ei di mes bo nos, ya, algun di nos lo sa, ora bo bai den e tipo di E tipo di eventonan ei nan ta siña bo, bo tin ku kana stret, kara na laira, bo tin ku kana un manera, ha, bo tin ku bisti un manera. Ya, e tin, e tin yen tipi protokòl pa bo kumpli kuné pa bo por partisipá. Anto ora e ta partisipando, e historia largu kòrtiku, den vários di e kosnan aki, E tabata bin ta gana, e tabata haña aplouso, ya, e tabata pasa bon i sintiel e tòg kontentu te na e dia ku ora el a yega e tòp kaminda el a midi pa el a yega. Anto djeinanan tur kos a barst uit, e di ora nan a yam'é pa bin tuma su premio, tabata komo si fuera e ora ei e muchanan ta su dilanti pará tentando e. Anto bo ta bisa e ora ei ku ku tur loke nos por yega riba e mundu aki komo e alta nivel ku nos bisa, tur tin un límite i al final nos tur tin ku bin dal bèk den nos paten ayá ku ta Jesucristo so por yega na dje. No tabata malu ku nan a bis'el e bai hasi esei, pero einanan el a diskubrí e mes bisando ku bo sa, ei mi a bai siña tabatin ku dil ku mi mes muchu mas aleu ku djis tapa loke tabata pasando i buska aplouso pafó di mi kurpa. Ya, anto einanan e ora ei el a komprondé ku ku tur tipo di loke nos por hasi, anto den e ora ei djakinanan e tema aki a sali, Relashon dilanti profeshon. Ya, paso kiko ku nos por bira awendia, kiko ku nos por ta, nos ta keda e hende di paden ku e heridanan, ku e dolónan, ha, ku e piká, e maldatnan ku no Dios so por yega pa atendé nos kuné. Ya, anto ta p'esei, anto un otro hòmber tambe kontando ku e ku un gai tabata bai skol na chikitu, anto e hòmber aki su mamanan por a paga skol gra skol karo ku kope, el a bai siña bai leu, anto e a frakasá den bida, pero historia largu kòrtiku el a bira un kristian, el a bai traha na un kompania kaminda E hòmber ku tabata su amigu na chikitu ei a bira un di su superiornan. Anto tur ora nan ta sinta na porta di e e trabou meinta steki ta kòmbersá, nan ta mira hòmber ta pasa drenta ku su Porsche. Djap, awe el a bin ku Porsche. Ah, otro dia ta bin ku BMW M3. Ah, otro dia ta bini ku kiko. Asei, tur dia e por kambia un outo, mientrastantu e hòmber tabata ku un Vitz man kontrali. Ah, tur batí ta kore bin trabou asiki yega para. Anto e hòmbernan, nan un ta bisa otro hòmber, Bo bala ki nèk, ta ki dia nos ta yega kòki hòmber? Nos tin ku kumpra number, wak kiko tòrna ku eh. Nos ta komprende kon ku nan ta bai, tòg? Pasobra loke nan tabata mira ta un hòmber eksitoso. Anto un dia e hòmber ei a yama e gai ke tabata bai skol kuné, e di kuné, Wak, e kòki no ta ko'i trabou awoki. Den bo pousa, bo tin ko'i hasi awe? E di kuné, No. E di kuné, Wèl, bin wak mi un ratu, mi tin ko'i papia ku bo. Anto e hòmber di kuné, Bon. Pausa yega, e hòmber yega serka su superior, ku tabata su amigu for chikí, te di kuné, Sè, ki a pasa? E hòmber di kuné, Wak, bo sa dikon bo ta semper bo ta kontentu? Mi tin gana di ta manera bo. Hòmber a bida wowo manera mi, ki ta manera mi? Ya el a kuminsá pensa, An, ki ta manera mi, e outo ku mi ta Kore tur batiei e salaris ku mi ta gana aki, komo bo ke ta mane mi abo gai kompleto bo ta? Anto e hòmber a kuminsá splika e ora ei ku den kuantu doló i kabes e ta. E hòmber a kuminsá splika ku e tin bisionan ku e mane e ta ya di mes e ta para huma sigaria henter ora i fonan kaba ku su mes. Dòkter a bis'el pa no huma pero e no por ha e preshon ku e tin pero loke e gainan ta mira ta e pòrch. Loke nan no a mira ta kiko dòkter a bis'é. Ya, na, e ta bisa, Hòmber, señora ta koriendo ku mi fo'i kas pasobra ta di reunion pa reunion mi ta henter ora. Hòmber, kon mi ta bai hasi? Pero abo ta felis i kontentu. Mi yunan ta rabiá ku mi pasobra mi no tin tempu pa nan. Anto e hòmber di kuné, Mira aki, ami tin gana di ta manera bo. Kon bo por ke ta manera mi? Anto e hòmber di kuné, Mara nos por a cambia. Duna mi a trankilidad cu bo tin, tuma tur loke mi tin, anto bo ta mira cua sapato ta primi mas duro. Anto eynana bo ta compronde atrobe cu relacion ta bin prome cu e profesion. E homber por a e ora ey testifica na su superior. Historia largu kòrtiku e ora ei e superior tambe por a entregá su bida na Kristu Hesus i djeinan padilanti su bida a kambia apesar di tur kos. Djeinan padilanti su bida a haña e koló ku e tabatin mester. Djeinan padilanti su bida a sigui ku éksito i e no tabata ta niun tiki, komo ta bisa, E no a e no a lamentá di entregá su bida na Kristu Hesus. Anto, anto ban ban lesa den loke Rei Salomon a bisa den Esklesiastes unu, versíkulo 12 i 13. Wak e ta bisa den Esklesiastes unu. Sí. Eclesiastes 1, 12 ku 13, e ta bisa, Salomon papiando, Ami, e predikadó, tabata rei di Israel na Herusalèm, i mi a pone mi kurason pa buska i investigá pa medio di sabiduria tur loke a wòrdu hasí bou di shelu, tur ta un tarea penoso ku Dios a duna e yunan di hende pa wòrdu afligí kuné. 14 tambe numa, e ta bisa, Mi a mira tur e obranan ku a wòrdu hasí bou di solo i ata Tur tabata banidat i korementu tras di bientu. I Salomon no sa ku tabata rei di Israel e tempu ei. Ah, pero despues ku e tabata rei, el a, el a, el a bira predikadó, anto den un di su speechnan e di, Wak, mi tabata rei na Israel, pero awor aki mi no ta bai papia komo rei, mi ta bai papia komo un predikadó. Anto e di, Mira, mi a bai pa pone mi mes bou di A buska i investigá ki satisfakshon tin den e mundu aki. Anto e ta bisa ku el a pone Dios un banda kompletamente, ya, pa e wak ki satisfakshon tin. Pasobra Rei Salomon, ku ora bon, e tabata yu di ken? Yu di Rei David. A Nan a lant'é den iglesia. Anto por ta den iglesia, por ta e koi ta limitá bo. Anto e ora ei mi ta buta loke nan a siña mi un banda pa mi bai buska pa mi mes Kiko tin bou di shelu? Anto e di, Wak, pa niun hende nos kuminsá skucha lanta bai, anto sin yega na e konklushon últimamente, e di, Mi ta bisa fe awoki, ta un tarea penoso ku Dios a buta riba hende, pasobra e koi ta resultá. den korementu tras di bientu sin fin. Ya, anto Salomon a papia e ora ei den henter su sermon splikando kuantu kos el a hasi. Nos sa e historia, no ta bai den dje. Ha? Anto e ta bisa e ora ei te patras na e lastu parti, 12, Eclesiastes 12, 13 ku 14, wak e ta bisa kinan? E ta bisa e konklushon, laat mi wara, si, ata aki. E ta bisa ke mi akora bon, ki kos bon ta tin boi solo? Ha? Di loke el a haña, ora bon, el a buta Dios un banda. Pasobra si el a purb'é ku Dios, nan ta bisa, No, bo ta den Señor, bo ta den iglesia, bo mester a purb'é den mundu. Anto e ora el a purb'é den mundu. Wak e ta bisa? E konklushon di tur loke a wòrdu tendí ta, teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona, pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Keme e di satisfakshon, rumannan, ta simpel. Mi a purb'é. No pèrdè bosan tempu. Satisfakshon, ora m'a bai busk'é den benta di kas, e no a resultá. M'a bende kunuku, tampoko. Tantu muhé, tampoko. Tan bibida, nada. E no a hañ'é den dje. E di un konklushon, e tabata simpel, teme Dios i warda mandamentu, anto e ta aplikabel na kada persona. Ke men tur ku kier ta satisfecho lo por ta satisfecho basta nan apliká esaki den nan bida. Ha? Paso si el a skonde satisfakshon tras di hende riku, ami lo a kohe awa sigur. Mi sa di bo, ruman. Ha? Si el a skonde satisfakshon den un, ha, den un hòmber kurpa grandi, ha, esnan kurpa chikitu Lo ta den, tòg? Ha? Si mi a skohe satisfakshon da den kabei largu pa e mucha muhénan, esnan kabei mas chikitu tampoko lo ta den e ko. Pero Dios a but'el e simpel. Ha? Warda su mandamentunan pa satisfakshon ta alkansabel, rumannan. Ke men di loke hende ta buska hopi bia ta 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 satisfakshon di kua no ta malu, pero busk'el di forma robes ta resultá den kansamento di kurpa. Esaki Rei Salomon a kaba bisando. Anto el a bisa, Kòrda biba teniendo kuenta ku nos lo bin dal den Dios al final. I e bida tabata un bida dushi, pasobra e ora ei el a risibí realmente bida, pasobra e sí a pasa tur kos. El a nanse den iglesia, el a disidí ku e ta bandon'é, el a bai busk'é Iglesia la bai bek. Ya? Anto esei ta bon pa nos hobennan djawe tende, no bai perde bo tempu, no bai kansa bo kurpa eifonan, doló tras di doló bo ta keda risibí. Ta p'esei e di, Keda na banda di Señor. Profeshon ta limitá, rumannan. Un rei e hòmber aki ta ta. Pero el a resultá den un bida bashí. Pero ora el a haña ku e por tabata un sirbidó fiel di Señor, esei tabata gososo p'e. Ya? Pero tambe, bo ta kòrda Rei Nabukodonosor, e rei malbado. E pueblo di Israel a wòrdu kapturá dor di nan. Anto nan tabata kontentu, pasobra kòrda bo no, e pueblo di Israel aki tabata e pueblo ku tur hende tabata mek riba dje. Tur, ya, rònt Mundu tabata sa ku e pueblo di Dios ta ku nan. Ha, rònt mundu tabata teme e pueblo aki pasobra Dios ta ku nan. Ya, anto p'esei Rei Nabukodonosor, ora Rei Nabukodonosor a logra ku e pueblo aki, e tabata kontentu. Historia largu ku artiku nos ta kòrda, el a soña soño, kabes di oro, pechi plata, bèl di bròns, pianan di heru, pia te abou, punti den e dede di Heru mesklá ku klei, piedra ku a bin bash'é, tòg? Bash'é abou. Òf nos no sa ku ei? Hallo? Amèn. Bon, oké. Ora el a sa esaki, rei a kore i a yama su magonan ku astrólogonan ku e ta paga salaris tur luna, profeshon, pa bis'é kiko e koki ta nifiká. Pa di promé mi no a ni kòrda ki mi a soña. Nan di ku ne rei, E petishon aki nunka no bida nos a ñe promé. Ta diosnan so, wak, asta nan, ha, asta e profeshonalnan riba e materianan di mas astrologo ku ku mago ku kiko nan aki, a bis'é, ta diosnan so por habri un tipio di kos asina na bo sano huisio, rei. Nos no por yuda bo ku e koki. Anto rei a rabia a bisa, Anda, tur e tempu ta gaña ora bo sa gaña mi. E ora ei Daniel skuchando e historia largu kòrtiku, Daniel a pidi rei, Ei, duna mi un dia pa mi bai konsultá mi Dios bin bèk. E ora ei rei di, Oké, mi ta duna bo djis un dia mas, sino tur hende ta tende ke ta pasa ku nan aki den. Ya? Anto e ora ei, Dios, Daniel ta kore, ha, bai serka su amigunan, ha, hóbennan insignifikante, ku yu hende kisas no ta kere aden, hóbennan ku kisas mucha ku ta te ora nan ta mucha, nan ta kore den iglesia, ha, nan ta kasi fafelu, yu hende ke soportá nan, saka nan pafó me, ei, no bin ku bo yu iglesia, yu lag'é keda kas, ha, e hóbennan ei, Daniel a yega i a bisa nan, Nos tin hasi orashon i pidi Señor un fabor inmediatamente kinan, pasobra nos tur ta den peliger na man di rei. Anto e ora ei nan a baha dilanti di Señor ku un kurason sinsero i a resa, i Beibel ta bisa bo Dios a duna nan e kos ei i su interpretashon pa nan bai duna, pa Daniel bai duna rei. I Daniel, i ora ei, ora rei a haña e kos ei, e rei a bira sumamente kontentu. E rei a kuminsá papia bon dje Dios di Daniel akino, pasobra si bo por a kòrda mi ta kiko m'a soña ku mi mes no tabata kòrda, di mes e loke bo bisa mi ke ta bai nifiká mi ta kere. Tur e di Dios a manda mi pa bisa bo, abo ta pe abo ta representá e kabei oro so, despues bo ta bin un otro reino inferior di bo, despues dje reino e lo bin un otro reino, un di tres ku ta e pe esun di e Brons, despues e pianan di heru, heru mesklá ku klei, piedra ta bin garna henter e koki. E ora ei rei ta kontentu. Pero e rei tabata mane, pasá e tabata kontentu ku el a kòrda kiko el a soña, anto awor wak kon e straño kon e hòmber su Dios ta bis'é kiko ami a soña, anto e kò a kuminsá straña e rei. Ya, anto e ora ei, pero segun ku e dianan ta bai, e rei ta mane bin bei warda. Pero ki Dios mes ke men ke koki? Ta kon mi por ta kabes di oro? No, ami t'ei pa semper. Anto ki el a hasi ora ei? El a traha, el a laga traha e koki el a mira ei kompletamente di oro pa e referí ku t'ami lo t'ei, ami lo keda, ami lo sigui bai i te den fin di finnan ami su reino lo dominá pa semper i semper. I Dios pará di shelu ta mira e hòmber ta hasi su rebeldia i su hazañanan. I e hòmber ta yama, pasobra ora Nabucodonosor yama, ta tur hende tin ku tende, ruman. Ta e rei yen ei fama ku punta punta di plaka, ta di dje tur hende ta komiendo. Ha, anto e rei a kore, anto e rei yama tur hende, tur hende mester a bin, i entre nan i bou nan, e pueblo di Israel kompletu, anto rei di tende ki, na zonido di e fluit kiko torna ku bolbe nan, tur hende tin ku ba duna rekonosementu na mi reinado pa semper, mi reinado ku ta eterno. Ha, el a kuminsá bisa esakinan, i Daniel ku Mesak, Shadrak ku Abednego, un ta dal otro. Ta kiko e homber kiko men? Ha? Esun a kuminsá bisa e otro, Ey, kono sa bai hasi koki paso? Pasobra ta kòrda tin chakala ku el a kòrda nos, siña nos na chikí kanta dies mandamentu fei kabes. Ha? Para den de diestres staba skol. Ha? Bo sa ke men di tur loke nan a siña un tempu, e dia ey tabata na prueba i e ta bisa historia largu kòrtiku, nan a keda pará riba pia. Tres hóben ku no tabata tin ningun funshonnan ku tabata signifikativo den e pueblo di Israel. Hóbennan ku pa nan no tabata nada, pero nan fieldat na Dios, Dios tabata tin mester anto tabata kla. I mientrastantu den e hendenan ei tabata tin ansianonan dje tempu ei, lidernan di Sabbatschool, lidernan di ministerio personal, tur e tipo di lidernan ei a baba i plat Pa e estatua ei, anto gañando nan mes ku mi ta basi, pero mi ta bai resa na Dios. Dios sa ku na di kurason mi ta hasi koi, manera nos ta gañando nos mes. Pero Dios tabatin mester e tres hóbennan aki, su fieldat so tabata kla. Historia largu kòrtiku nos ta mira kiko a kon e historia kaba, kaminda rei ta bisa ata e tres hóbennan a tin un di kuater manera yu dje Diosnan kanando. Ora bo rei pagano ku ni konosé Dios, ta gewoon el a mira un ser a manera divino a baha den e kandela ei ku e mes sa ku a bira shete bia mas kayente. El a para mira di su trahadónan kima esnan ku a yega muchu seka pa benta e hóbennan aki. I e hóbennan aki, Dios a hasi un milager i a spar nan bida pa mustra rei ku ta mi ta e Dios di tur poder. I maske kiko ku bo hasi. Ya? Anto e ora ei, bo ta mira ku ku rei e ora ei a kuminsá a manda yama nan i a kuminsá wak, a kuminsá trata ku un tiki mas koutela e ora ei ku e hòmbernan aki. Pero ainda rei ta dwars ku loke Dios a manda bisa mi, pasobra mi reino no por kaba asina. Hm? Anto e ora ei e ta bin, e ta bin, e ta kana un dia, e ta wak tur loke el a logra, tur su maraviyanan, kosnan bunita, grandi ku el a logra. Ah, anto e ta preokupá. Anto wak kiko e ta bisa, laga nos ban les'é Daniel kuater, versíkulo unu te ku kuater. Sí, esaki ta bisa e di dos soño di rei Nabucodonosor. Na tur pueblo di i hende di tur idioma ku ta biba riba henter e tera, pas sea multipliká na boso. Ke men esaki, awor aki ke men di Daniel, Nabucodonosor a skibi un karta manda e ori pa rònt mundu. Ya, pero nos ta bin bèk pa pasa den dikon. E ta bisa, Na tur pueblo, nashon i tur hende, Tur idioma ku ta biba riba e tera, pas sea multipliká na boso. Dos, mi a haña ku ta bon pa konta boso e señalnan i e maravianan ku e Dios Saltísimo a hasi pa mi. Awor e ta bisa, ki grandi su señalnan ta i ki poderoso su maravianan, i su reino ta un reino eterno i su dominio ta di generashon pa generashon. Ya, esei tabata su introdukshon dje karta. Anto kuater, e ta bisa, Ami, Nabukodosor, ta, Nabukodonosor, tabata trankil na kas i disfrutando di prosperidat den mi palasio. Sinku, i mi a mira un soño ku a spantá mi i e maginashonnan aki mientrastantu ku mi tabata riba mi kama i e vishonnan ku tabata pasa den mi mente a keda preokupá mi. Awor kòrda bon no, tur hende tabata konosé.